Pada in entry meinem blog heutigen hari ini Blog-Eintrag adalah geht es tentang unter tanda anderem ini yang um dieses berarti Zeichen. globalisasi Das bagi bedeutet saya für dan mich berasal dari Globalisierung teknik und kommt aus der notarifikasi untuk Notizentechnik penafsir. für Dolmetscher. Saya ingin Ich menjelaskan möchte secara heute singkat kurz in dalam 4 4 menit Minuten hari ini erklären, apa teknik was notarifikasi Notizentechnik untuk ist, wofür penafsir die dan Dolmetscher mengapa sie tanda ini brauchen digunakan und warum oleh dieses penafsir Zeichen lain. für Mungkin andere itu berarti Dolmetscher sesuatu vielleicht yang was sama ganz sekali anderes berbeda. bedeutet. Penafsir membutuhkan teknologi Dolmetscher catatan brauchen die untuk Notizentechnik interpretasi fürs berurutan yang konsekutive berarti Dolmetschen. bahwa seorang Das heißt also, pembicara dass ein berbicara Redner selama 10 10 bis hingga 15 15 menit Minuten spricht dan und der penerjemah Dolmetscher das kemudian Ganze menerjemahkan dann semuanya. erst Yang kami butuhkan übersetzt. untuk ini Was adalah wir blok dafür kecil brauchen, yang ist ein penting, kleiner Block, harus das ist bagus wichtig, der untuk muss tahan gut in der Hand berbaring, liegen, tidak darf boleh nicht zu terlalu groß besar, sein dan pena yang paling penting und adalah Stift. sebenarnya Das penerjemah Wichtigste tidak ist pernah eigentlich, menulis dass seluruh der teks Dolmetscher atau sejumlah niemals besar den ganzen kata. Text Jadi oder berdiri besonders dan viele misalnya Wörter tidak masuk notiert. akal sama Deshalb macht sekali. Yang Stehen akan zum memakan Beispiel auch waktu gar keinen terlalu Sinn, das lama würde yang viel zu kita lange lakukan dauern. adalah Was wir machen, ist menganalisis die pidato Rede dengan gut baik dan kemudian analysieren membawa und poin-poin dann utama die dengan bantuan wichtigsten teknik Punkte mencatat mit Hilfe der dari lembar yang Notizentechnik menjadi aufs Blatt tujuannya. bringen. Selalu bahwa penerjemah menyampaikan pidato baru, Das Ziel ist immer, dass sehingga der untuk Dolmetscher berbicara itu sozusagen harus eine bebas. neue Jadi Rede penting hält, bahwa die dia soll hanya frei menuliskan sein. individu, simbol yang Deshalb mudah ist es dibaca wichtig, dan dass er bukan sich seperti yang saya nur katakan seluruh einzelne teks atau gut seluruh lesbare singkatan Symbole apa yang ada aufschreibt di und sana. nicht, wie gesagt, Untuk den ganzen mengatakan Text tentang simbol oder ada das beberapa Ganze prinsip stenografiert. dasar yang penting. Was Simbol gibt itu es zu mudah den diingat, Symbolen mudah zu sagen? dibaca Da dari gibt es selembar kertas dan dapat einige ditulis dengan cepat. Grundprinzipien. Tentu saja tidak perlu Wichtig ist, dass terlalu man lama das panjang. Symbol gut Saya punya merken contoh di kann, sini. dass Berarti man es dapat vom semester Blatt bahwa gut simbol di ablesen sini kann und berasal dass dari es schnell manual zu untuk notieren teknologi ist. Das darf catatan natürlich nicht zu lange oleh dauern. Matusek di sini. Ich habe hier mal ein Anda dapat melihat Beispiel. rumah dan tanda ini di sini Das adalah hier K dan F. bedeutet Membeli Kaufhaus. saya secara Das pribadi hier, dan das akan Symbol memakan waktu kommt terlalu lama untuk aus dem menuliskannya. Saya Handbuch bisa für dengan mudah mengingat Notizentechnik von ini di sini. Matisek. Di laman ini Hier sieht dengan man rumah natürlich dan K das sederhana Haus di und depannya. dieses Mari kita Zeichen lihat. hier ist ein K Contoh und ein tuliskan F für kalimat Kauf. baru mulai Mir Jerman, persönlich Spanyol, dan würde es jetzt zu lange negara. dauern, das Anggota lainnya hanya bisa aufzuschreiben. mendapatkan Genauso gut keuntungan. merken Ini könnte dari ich dua mir belas. Jika Anda das bekerja hier sama auf dieser sehingga kita Seite sekarang ein praktis Haus memiliki und einfach struktur. ein K Di sini kita vorangestellt. melihat bahwa di belakang Schauen garis wir uns ini mal ein kita selalu Beispiel menggambar an. koneksi Notieren mal einen yang Satz. paling penting pada Einfach setiap mal an. lembar. Di awal Anda kemudian Deutschland, segera melihat struktur Spanien ini. und die Hanya anderen keuntungan. 6 Jika Anda bekerja sama, saya akan menunjukkan Anda sekarang lagi beberapa prinsip dasar penting lainnya dari waktu ke waktu. Seperti yang saya katakan, setiap penerjemah mengembangkan tekniknya sendiri. Ini juga dari manual atau Matis Exit, tapi sangat Das wäre jetzt membantu. hier Itu praktisch berarti die Struktur. bekerja Wir jika sehen, saya dass wir melukis hinter diesem kepala di Strich, den atasnya. ziehen wir Sekarang zu Anfang bekerja immer secara auf langsung jedem Anda Blatt bisa lakukan die itu pada wichtigsten semua orang. Verbindungen Gunakan kata haben. benda yang Da mungkin sieht man jika dann saya ingin sofort pekerjaan, diese maka saya hanya Struktur akan nur meletakkan satu di Vorteile, atas. wenn Jika saya ingin mengekspresikan zusammenarbeiten. tempat kerja itu akan menjadi simbol. Ich zeige Dan jetzt jika noch saya mal memiliki einige andere beberapa, saya wichtige meletakkan Grundprinzipien. sebelahnya atau banyak untuk banyak tempat kerja bantuan ini. Mit der Misalnya Zeit lingkaran entwickelt, wie untuk gesagt, manusia jeder atau Dolmetscher usaha. seine Itu sangat eigene penting dan Anda Technik. juga Diese hier menggunakannya. sind auch aus dem Kebanyakan Handbuch von penaksir Matisek, simbol sind aber sehr benar-benar hilfreich. berkembang dalam pekerjaan. Das Apa yang bedeutet masih Arbeit. membantu adalah Wenn ich saat jetzt kita einen Kopf memiliki drauf pekerjaan. male, ist es direkt der Misalnya, Arbeiter. Das yang kann man auf akan alle menjadi möglichen masa lalu Substantive sekarang anwenden. dan ini akan Wenn ich ein bekerja Verb di masa möchte, dann depan. stelle ich einfach Apakah ein N Anda sekarang dran. menggunakan tanda ini atau Wenn ini ich untuk A atau den serba Arbeitsplatz bekas? ausdrücken möchte, wäre Tidak es das masalah Symbol. sama sekali. Und wenn ich Yang mehrere lebih habe, penting mache ich ein adalah S dran. Anda menulis Oder catatan auch dengan viele sedikit für jarak ganz viele sehingga Anda dapat melihat Arbeitsplätze. sekilas setelah itu apa yang dimaksud. Anda harus Diese Hilfen, membayangkan also zum Anda Beispiel memiliki der balok Kreis kecil für di einen depan Menschen Anda. oder das N für ein Verb sind Menuliskannya, Anda ingin wirklich wichtig menerjemahkan und das sekarang, benutzen auch die membalik allermeisten dan Dolmetscher. membicarakannya Die harus Symbole an sich benar-benar entwickeln sich dapat eigentlich im mengenali Laufe pada der pandangan Arbeit. pertama. Was noch hilfreich ist, Apa sind itu lagi die apa yang saya Zeiten. ingin Wir haben katakan also zum Beispiel sekarang, Arbeiten, karena jika das wäre tidak, jetzt die Vergangenheit penerjemah berdiri dan und das melihat hier sepanjang wäre waktu wird arbeiten pada in der selembar Zukunft. kertas. Mungkin harus istirahat Ob man dan yang jetzt kemudian dieses menjadi oder tidak dieses Zeichen profesional. für Kaufhaus benutzt, Penting ist untuk letztendlich völlig dikatakan. egal. Wichtiger ist es, dass man juga bahwa die Notizen semuanya ein biasanya bisschen hanya mit Abstand berfungsi pada saat aufschreibt, damit man seseorang hinterher auf einen juga Blick erkennen kann, was menciptakan gemeint ist. banyak Man muss sich ja gambar dari vorstellen, man saat hat einen itu. kleinen Block vor sich, Tidak keluar sehingga hat notiert, setelah möchte jetzt beberapa übersetzen, minggu Anda blättert tidak um, dapat lagi redet dabei membaca und muss eigentlich auf den catatan ersten Blick Anda erkennen sendiri. können, was war denn das Yang nochmal, bukan was möchte ich itu jetzt sagen, intinya sama denn sonst sekali. steht der Dolmetscher da und guckt Seperti die ganze halnya Zeit nur aufs seorang Blatt, juru muss bahasa. wahrscheinlich Pausen machen Mungkin tidak und das dapat wirkt dann membaca einfach catatan unprofessionell. orang Wichtig
vielleicht zu sagen, ist vielleicht auch Seperti noch, halnya seorang dass das juru Ganze bahasa meistens nur im mungkin Moment tidak funktioniert. dapat Man membaca erfindet auch viele catatan orang Zeichen lain. aus dem Moment heraus, Penting untuk sodass man dikatakan. die eigenen Mungkin Notizen juga meistens bahwa nach ein paar semuanya Wochen biasanya schon gar hanya nicht mehr lesen berfungsi kann. pada saat Das ist auch gar nicht seseorang Sinn der juga Sache. menciptakan Genauso banyak gambar kann dari ein saat Dolmetscher itu. die Notizen eines Tidak anderen keluar wahrscheinlich sehingga nicht setelah lesen. beberapa minggu